No sé qué pasó, pero el vídeo es corto y eliminaron mitad de nuestro vídeo. A matar pelotudos bananos. ¡Qué pro soy! Cogiendo todo que está aquí porque tenemos que tener más amigos y mascotas. Si no habéis visto el parte 1 te recomiendo mucha para verlo. Estamos con Alicia, Lucas, Leandro y yo, Lisa o Elena. Poniendo a dormir a mis amigos nuevos y mi mascota que lo voy a llamar Alfa. Van a venir más pelotudos bananos, significa más amigos nuevos. Y Lucas el pelotudo puso a mi amigo al fuego. Pues yo puse mi mascota Alfa, la reina. Y Leandro tiene una manera para coger una mascota y ponerlo en el fuego. Y después lo puse yo porque Alfa era muy fea. Este video yo era pescadora y Alicia y no vamos a hacer pared de árboles porque me da pereza. Y tengo un nuevo nombre para los pelotudo bananos que tiene la camiseta roja, periodo demonio. Más amigos y tenían sueño y lo puse a dormir. Hablando con Alicia. Tengo una pregunta, Grow a Garden, Ostea la Brainrot. Comprando cosas con mi amigo Sabanero. El lobo tonto que quiere arruinar todo. Shopping check. Poniendo las sillas.
Soy tonta, lo puse mal. O Alicia me empujo. A pescar peces. Black Nieves se despierto. Tengo hambre cada un minuto en 99 noches. Tienes miedo a la oscuridad, mira que tengo. Mirándote a tus ojos bonitos. Pescadora parte 2. Buenos chicos, ¿habéis gustado mi nuevo intro?
Adiós chicos y chicas. Don't you stop taking my honey, honey pie, honey, honey, honey pie. Oh girl, don't you stop taking my honey.